Tinikang sati mosteng jana bagui sati sogui tongo. Gason ma sokso thapao hoki kari kya phongo mami songman thoi thangbai kya. Amuya angka sin bagani babono khogoya kori paikya angka sobai angka sin barini. Berma bai masa sogui tongo. Sati sogui paikya kuniya bo suya ko ready yang bo muya abo jak boksa jak som kisa ririkha o jaga o. Yang mosteng o som kisa ririkha tabokhai dengsi naito. Masa dengtitui sobai bo abai paikya sobai bo sai paikya angke o sotui sui simiri sinai waini waitam sukamo angke songna sakang bo sujak khukliya sotui kwlui si haikhe sinai bono. Iko berma ririkha muya o moso bo rijak sukrubui hinkhe sobai khe last o rwnai piyaj mosteng o ririkha. Hinkhe muirok munui ready tang maisa sinai iko khurui naka muya bai sobai tei sotui mosteng bai chanai.